Hi guys, welcome to Carlos TV. Da, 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 da. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold. Jadi guys, kita ini mau buat prank sama ibu kos. Nah, ibu kos lagi di sana belajar. Jadi kita ini mau buat batu berdarah. Nah, tadi ini baru datang kiriman dari Jakarta, cuman pil prank darah. Jadi kita ini cara menggunakannya dimakan, terus nanti kita pura-pura batunya agak lama, baru nanti udah batunya agak lama, kita nanti makan ini. Setelah itu kita muntah-muntah atau batu-batu sampai mengeluarkan darah. Jadi jangan lupa subscribe channel gua dan jangan lupa like, komen, hidupkan, klik loncengnya. Oke, check it out. Tidur enak. Apa ya? Mana ini ya? Cari. Jadi gimana? Aku tadi bang, coba tanya. Kumak lagi. Tidur enak. Besok ujian kalian Karolin. Jadi gimana? Aku tadi bang, coba tahu bang. Mau mati rompong juga. Mabardet. Jadi kali ini tuh. Biasanya ada kata yang gitu. Mana ada mati? Si Santi Kak Santi dulu waktu Mau mati rompong buat batu ini. ada mati. Aku pilih sama. Aku pilih sama batu kata yang gitu. Semua mati orang. Mana ada mati? Si Santi Kak Santi dulu waktu para kali kalau berbaju dulu angkat telur. Cara dulu. Aku pilih sama. Aku pilih sama batu. Ini kalau aku baca komik sih itu yang paling hebat. Kalau minum jus, beli jus Markisa. Ada sariawannya, tongkongannya. Jadi kalau aku baca komik sih itu yang paling hebat. Bikin nanti kalau minum jus, beli jus Markisa. Mungkin ada apanya itu bersihkan. Berapa kali kawan? Kayak apa kau? Kayak orang Cina kawan. Bikin nanti kau keluar. Satu Maret. Apanya itu? Yang kau buat-buat. Jangan kali kawan. Itu darah keluar apa? Kayak apa kau? Pakai orang Cina kawan. Lagi itu. Yang kau buat-buatnya itu. Enggak gitu darahnya keluar apa? Enggak darah asli itu. Apanya dimakan? Saya lihat aku nengok kau. Bombonya itu kau makan apanya? Mana ada bonbon kayak gitu? Kalau batu berdarah itu enggak di situ batu. Udah ada sudah akurat 1 minggu sebulan. Kau jangan kau totoi aku. Enggak ada aku dengar kau batu. Pegang dulu. Itu pun badannya harus naiknya kayak gini bahunya. Kau masih dapat.
mau muntah aku. Aku tukang penjijiknya aku. Ngapa kalian putu-putu? Tah, Bang Niko ini nah. Aku nyari hati. Jadi kau ngapain kau putu-putu? Main gamenya aku. Main game. Corok kali kau. Apanya kau makan itu? Jangan ke situ bikin di sana. Itu kayak Ish. seperti ini. Ambil dari situ. Langsung buang. Aduh. Enggak betul. Enggak lemas. Kalau udah awak lihat lemas orangnya. Iya udah lemas sih dong. Oh, kau bisa kau ketawa. Guys, orang kalau sakit apa pernah? Enggak ada terus lemas dia kecapean. Yesus.